Wa ba'd, mga palanggungan ha agama Islam, arumini insyaallah subhanahu wa ta'ala lumatun na kita niyo papangadjian sa laggo-laggo kakunahan sing kita niyo katan amunain as-salah, pagsambahayan. Ubos na kita niyo daing ha tayammum, ubos na kita niyo daing ha pag-ail, ubos na daing ha al-masah ala al-khuffain. Iban na sin kaywanan pangadjian naka na tuday di ha majlis. Arumini tumagna kita niyo hasalah. Unin hatisin as-salah, sambahayan. In sambahayan miyanahan si mga kaulamaan bangha bahasa Arab ima'na niya ad-du'a, angin du'a, du'a. Piyakay sin Allah Ta'ala in ma'na yan halom sin Quran. Informan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Salli alayhim hatim ya ud'u lahum, pangindua ahi mga tao yan. Nabukunin ma'na sin salli rito sambahayang salli bima'na ud'u lahum, dua ahi yung mga bar-iman. Fa inna salataka sakanun lahum, karna in pangindua mo kanila sakan hikahantap hikahanong kanila. Yan tubang ha ma'na niya ha bahasa Arab. Ada po nin ma'na sin sambahayang definition dihin sin mga kaulaman. Law nila as-salatu aqwalun wa af'al muftatahatun bit-takbir mukhtatamatun bit-taslim. Hati sin sambahayang af'alun wa aqwal, mga hinang. Hati nin sambahayang aun hinang aun hibal. Wa aqwal aun day sa pamung day doon lapan. Yaman kau magsambahayang o paglapal din, magpamuhong kau Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal Azim, wajjahtu wajhi, lapal yan kataan. Atin niya, af'alun wa aqwal, hinang ibansin amu inlong tawian lapal. Muftatahatun bit takbir, in sambahayang pagtaon, muftataha, ukabun siya sin takbir, Allahu Akbar. Panagnan sin sambahayang Allahu Akbar. Tambulun siya sin mukhtatamatun bit taslim, tambulun siya sin salam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Namo yan timana. Unsum ko ni sa masumukaw, nabiluwa na bang ko maghihindo, launa-unin definition sin sambahayang. Nasuay man to kay nga tanjawaban. Nalaw mo, as-salatu aqwalun wa af'al. Aqwalun wa af'al muftatahatun bit-takbir mukhtatamatun bit-taslim. Amwad ti ma'na sin as-salah. Naam. Dimiretso na kita magtuy palawom. Asupaya maka kita niyo magtuy pangadjian. Tumagna kita niyo dain haamuin rukun sin sambayang, arkan. Unin hati sin rukun. Mau magpakarong kita niyo rukun iban sin syart. Unin piagbindaan sin rukun iban sin syart. Piagbindaan sin rukun iban sin syart. In rukun law sin mga ulama ma yatawaqqafu alayhi ما يتوقف عليه
Naam, wa kana dakhilan fil mahiyah. In rukun siya na imparakala amuin di matayma in hambuk hinang bangbukon doon kanya. Biyasin biyad din, biyasin pagruku', pagsujud. Di matayma in sambahayang mo bang wayrun ruku', bang wayrun sujud. Di. Ma yatawaqqafu alayhi wujudu syai'. Di ito matayma. Sa rukun ninyo. In syart, biya turay sa bin syart. Ma yatawaqqafu alayhi wujudu syai'. Di matayma in hambuk hinang, in syarat damikyan. Biya simpag-ail, syarat simpag-sambahayang. Nari matayma in sambahayang mangwaynun ail. Simo da sila iban sinrukun. Amusadja, impiyag biddaan sinrukun iban sinsyar. In rukun, kana dakhilan fil mahiyah. In rukun, halawm siya sinamu in definition yaon. Halawm siya hinang. Laung tabi sin sambahayang. Mi'anahan na ito isang bahayang. Tagnaan siya sin Allahu Akbar. Tammatun siya sin salam. Ingkataan sin kahunahan. Halawm niya yan. Halawm siya sinamuin. Sa bahayang yan. Intag ka na rukun. Na yung pangasumoy ruku. Halawm siya tao hawa. Mangkay mo. Man Bilal? Halawm at tao hawa. Halawm. Halawm siya sin definition. Na bang wayron ruku' mo rin tayo maunhatin yung rukun. Impag-ail, iwan siyang pagharap pa kibla. Kahunahan na sabi matay may isang bahayang. Sa impangasubo, pag-ail, halawm siya isang bahayang. At tawakan hagwa pa. Hagwa. Amo rin piyagbidaan sin rukun iwan sin syar. In rukun, dakhil fil mahiyya. Halawm siya sinamuin, definition niya. Ampain syar kana kharijan 'anil mahiyah hagwa sa sinamu in definition niya. Kanda bang kawasuhon niya long niya impagharap pa kibla. Rukun atawa syar, magtuy mo jawaban long mo syar. Impagsud si pag-ail rukun atawa syar, long mo syar. Nalong ni impagsujud rukun atawa syar, rukun. Rukun jawab ka. Nah, insang bahayang aun rukun niya hang putag tu rukun. Putag tu. Ingkay banan memorize niya law ni hang putag walo. Ingkay banan law nila hang putag walo. Long singkay banan putag tu. Uy na may tad tu nagbihad. Ayaw ko magtuy wa kublaan. Kudad to, problema rakula. Inimian ang putag to, piag-ahad nila na. In ruku, iwan sin tumanina. Piag-ahad na ni'tidal, iwan sin tumanina. Piag-ahad na in sujud, iwan sin tumanina. Piag-ahad na in julus, iwan sin tumanina. Wala biyutas. Nanahinang siyang putag to. Inimian ang putag walo. Biyutas in ruku, dukaing day sabi ng tumanina. Dukaing in i'tidal, dukaing tumanina. Dukaing in sujud, dukaing tumanina. Dukaing in julus, dukaing tumanina. Yan ang putag walo. Sa sibudan. Depende ha mag-iitong. Bangin mag-iitong hilamod niya na kumuha ng putag to. Bangin mag-iitong butason niya, kumuha ng putag walo. Inya to siya but ko rakala on day ka to imianuin na meta on ba golong ni nakuruya on bidaa. Oh. Kaya siya nang putag walo. Sibo da. Putag ko man siya putag walo pag ito. Na. In rukun si sambahayang putag to. Tumtuman niyo yan. Di tay maun in sambahayang mo bangin ang putag to dili mo maparayaw. Bang di mo maparayaw
In pagparag mo sa hangputag tuwi ni, balikan ko. In sambahayang mo lara. Di tayo ba? Na. Unin panagnaan rukun si sambahayang. Panagnaan rukun si sambahayang kahunahan. Di tayo maun min sambahayang tamang wayroon siya. Muna, an-niyah. An-niyah. Musyaddad inya. Bukun an-niyat. Kaya na maghino pagkarong an-niyat. Namin ito, mga katautay manguran ta jamaat tablig na niyating ka na. Niyat lang na ito. Sinog ibihad. Habaha sa Arab, an-niyah. Niyat. In-niyat, rukun. Di matay mainsang bahayang ko, wag mayroon niyat. Alam ta. Simud kaw, pag kita muwihan, timitindog kaw. Pag sa kaliruma ko nagtitindog, nag-imagine, tagha mo yang katinlima, Allahu Akbar. Pag kaw nagkaswa-aswa, para mo lang po. Ikaw na, tako na ba nagsambayang na ako ini. Namatay, maalam mo, kinasal na ba nagsambayang na ako ini, tuyon ko na, tayo may imbihan ko. Di. Wayroon niyat mo. In katan ibadat, maghajat niyat. In katan ibadah, maghajat niyat. In baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadithun sahih, innamal a'malu bin niyat. Innamal a'mal, sabunnal to din katan, ammal ibadat, maghajat paniyat. Nasabutan yun na nakauna. Nabihaw, kunin hati sin niyat. In hati sin niyat, qasdu syai, amoy maksurun siya sin pangatayan mo. Qasdul qalb, amoy maksurun siya sin pangatayan mo. Niya din yung pagmaksun. In niyat mga jama'a barhurmat, aun syurut niya. Aun pasyurut sin niyat. Alam mo, rakanabi, alam mo, dukaing nan. Unin masyurut sin niyat. Aun tu syurut sin niyat. In syurut sin niyat, amoy tuwi ni. Tiyakay sin pakatubihaon. Sa hinang amoy ilmu, ya ilmu pagkausog. Sa syurut yan to sin niyat, requirement sin niyat. Ano yan to? Muna, al-qasd. Al-qasd. Hikarwa at-ta'yin. Hikatu al-fardiyah. Balikan ko. Syurut sin niyat ini. Nah, muna al-qasd. Hikarwa at-ta'yin. Hikatuniyah al-fardiyah. Hinang daman, sin mga ulama, lang sin mga ulama, يسائلية عن شروط النية القصد والتعيين والفرضية. نعم، يسائلية عن شروط النية القصد والتعيين والفرضية. mga katoy makna niya, يسائلية عن شروط النية. Ya kau na nga sumuka ako at tungod sin shurut, requirements, conditions sin niyat, bay tanta kau tu, al-qasdu wat-ta'yinu wal-fardiyah. Tu. Naintaw sugo na yung kanila. Kasad, ta'arrod, ta'ayin. Ganapan ba sing kaiwanan manikam? Ana, nakulong ni ukol. Sa kalipagwa rin hawayan ko na. Unin natin niya yan. Inhati sing kasad. Sulat ta na, lingkuan yan. Bakit ko yun? Syurut sinniyan al-qasd. Al-qasdu. Al-ta'yinu. Hikatuniya. Al-fardiyah. Al-qasdu. Wat-ta'yinu. والفرضية.
Nga. Tuwi ni kakunahan siniyat. Nah. Kuno mo ini kakunahan iniyat ini. Kakunahan mo in tuwi ni bang insambahayangun mo fardo. Tumanyo yan. Bang fardo insambahayangun mo maghajat inniyat mo patu syurutin ni. Muna al-qasad. Unin hatisin qasad. In hatisin qasad. Lawsim mga ulama. An yatasawwara hay'at as-salah. Aw an yaqsida hay'at as-salah. Atin ya sumay siya sumaygpat papikilan mo. Iban maksurun simpangatayan mo in sambahayang yun. Namun dagbos si sambahayan. Tanya himinang ko si hinang yun. So ayad to aun halom sin ubo. Nang sa umama to nagtitindog-tindog biyami kilupahan na nakaman si Allahu Akbar. Wairon haunin mga nag-business, mga nagkataan Allahu Akbar. Aun kasan simbihan to ay batal in sambayang. Batal in sambayang simbihan. Wala niya nakain kasam. Himog na sadyabihan siment na muhin sintak sadyay limawihan. Allahu Akbar sa inhalom sinudi ang kataan. Mangalong tabihan pagbiting nila, pag-usaha, pagkataan. Wayron haon niya muhin sambayang na tuway. Way kasam. Unin hukuman sintaw bihad to nagsambayang. Bihad to na muhin dagbos niya. Salatuhu batilay sambayang na batal. Batal. Sambayang si bihad. Nalawa dain doon kanin muna syart. Sin niyat amuna in qasad. Hikarwa. Ta'yin. In hatisin ta'yin pagtukila. Pagtukila. Bang insang bahayangun mo fard. Zuhur, asar, maghrib, isya, fajr. Kahunahan haniyat mo in hitukila niya bang uno siya sa bahayang. Kahunahan siniyat mo hitukila. Bang hapangatayan hikatukila hapangatayan. Bang hipaglapal subay siya kapaglapal. Tama? Insang bahayang 5. Fajar, zuhur, asar, maghrib, isya. Bang kau sumambahayang fard. Subay mo to hikatukila halom simpangatayan mo. Long mo insambahayangun kuluhol. Luhol. Atawa bang maglalapal ka usway mo tod masambuti ka tukila law mo usalli salat adh-dhuhri aduna naman ko nang Allahu Akbar usman ko nang sa malungot ano rin sa bayang mo uno na lang nintay mo si malaikat uy na ano mo na pasaw sa aton sa bahayang ka tukilaan imbihad tulong uno na ba akad na ko uno imbihad kwansin imam yan akad na mayroon pasawin kayo. Tukilaan. Luhol, tukilaan na pangatayan. Asar, tukilaan. Inyad to pagtakon siya ta'yin. Inhikatu syurut sinniya. Al-fardiyah. Al-fardiyah. Hatisin al-fardiyah. Bangkaw magsambahayang sambahayang fard, subay mo siya sipatun in siya fard. Subay mo siya sipatun in siya fard. Long ka, magsambahayang ko isya, magsalli ka. Ito magsalli. Magniyat ka, manipaglapal mo. Subay ka himian lang mo, nawaitu an usalliya atawa nawaitu salat al-isya'i fardan lillahi ta'ala. Atawa biya ini. Law nawaitu farda salatil isya. Nawaitu yadto na yung qasad. Agniyat ako, qasad. Farda yadto na yung sipat mo na siya fardo. Di karuwa. Isya yadto na yung tukila ta'yin. Sukop. Inyan. Sukop. Insurot sinyan.
Amo natin pagyanon si pagdaraman-daman niya sa'iliya an syurutin niyah al-qasd wat ta'yin wal fardiyah. Na inyan to syurut sin niyat. Bukod niyan to ilmu amo hindi ko pag-ukon. Masakit asin yan to. Nasakali. Law mo nasabot ka ina yung pagsali, paglapal. Law mo di ko naman jari maglapal yan. Magsali. Unin hukuman sin magsali. In hukuman sin magsali atawakan hilapal mo niyat mo mustahab piyangin dayaw sin syara. Umtaman nyo yan. Baitaan ta kamu hasupaya ri kamu masasaw konsum ko ni sa makarumong kauhihong hakas ng hakim. Iyanon kolong niya tuan wala saan nahinang. Tuan wala saan kimuddan. Atawa imangin doon, mangianon pa ko tuan, bid'a sa niya. Kana kurong. Nalong mukay mo na. Ingka ko may nagpengadji. Sari na. In paglapal at talaffuz bin niyah mustahab yang hindayaw si mga ulama. Mayta, aun dalil, na'am aun dalil. Aunin dalil. In Rasul sallallahu alaihi wasallam hambuk adlaw piatanog niya yung pagniyat niya, hawakto siya nag-hajj. O rin na kasi Rasul sallallahu alaihi wasallam, hawakto siya nag-niyat, nag-hajj. Piyamong niya matanogin akin niya, labbaik Allahumma hajjan. Ya Allah, labbaik ya rin ako sumambag. Himinang sinamo yung pag-hajj. Liapal niya yung niyat niya. Atin niya, puunan siya paglapal. Na iban tumtumon na ito mga jama'a barhurmat. In paglapal sin niyat. Hipagpakusog sadya sin halaw sin pangatay. Hipagpakusog sadya. Ayaw sadya sabi miyan ka wajib. Narito kita kumangi. Ang ko imiyan lang wajib yung maglapal. Narito kita kakasuhan na ko rin to. Sabang may ko imiyan lang marayaw yan. Naway siya niya. Kaya mumungin si mga kaulamaan dahil sintik milmasa. Hipagpakusog sadya. Labi luwa na hazaman bang mataw din kasasawan mo. Yag marayawin amuin, hilapal. Asupaya tumuklin. Kaya na sinhandang sinamuin lang ta. Pagbutang kawamuin. Amuin lang tabihan, pangindanan si pagsasapan. Pagsasapan ha masjid, kasi nilang tabutangan mga tiles, gaddong. Taway na mga haram yung pagbutangan biya mga gaddong ha. Labi luwa namin pandemic yung bibutangan-butangan bihad. Nanahinang nga to si Rasul magbihad. Way nakapaghatin Rasul sallallahu alaihi wasallam biutangan lain bihay. Way yan. Sa may tato biutang. Hasupaya muntul impagsap. Bihad to rin pagniat paglapal kanya hilapal mo siya karna hasupaya tumuli din halaw sin pangatay. Fala iskala ala dhalik wa isabi. Nahangkad dayaw mag-us-us, laki, in iyan, piyamumung si mga kaulamaan, dahil sin nakaulama. Namangin sambahayang tasunna. In sambahayang tasunna. Uning kahunahan sin niyata. Bang in sambahayangun musunna, magkahunahan sadya siya dua, amura in qasad iban sin ta'yin. Mangin kaaunan sin sunnat mo. Sunnat, nafal, arawatib, maghajat sadya siya dua. Amura in qasad iban sin ta'yin. Amura in qasad iban sin ta'yin. At tinaban ko sumambahayang sunnat, biya mga salatul duha, sunnat. Bang sunnat din sa bahayangon mo, dua rin kaunahan siniyat mo, qasad, maksurun mo yung sambahayang yun. Sarta, hitukila mo bang ulusya, law mo salatul duha, atawakan salatul witr, atawakan law tabihan, qabliyatan sin zuhur, sabuton mo. Bangin kaunan sin sunnat mo yaon nafal mutlak atin na wayrun ngan way sadya ko ay sumunat bihan wayrun ngan pagsud mo ka masjid sumambayang sadya ko naam way sadya ko sumunat dahin di ilaw sin mga ulama hambuk dahin kahunahan amuray qasad
Isang kauri na magngan. Sabab sin, sunnat hatin niya muin, wayroon dakwan niya to diyon. Sunnat mutlak. Nah. Tumtumon na to magbalik. Bang fardu in sambahayangun tatuwing kahunahan. Al-qasad wa ta'yin wal fardiyah. Bangin sunnat mo yaon. Biasin mga rawatib. Qabliyatan, iban ba'diyatan, duha, iban sin witr, ngani, iban sin maksura. Bang in sunnat mo yaon, nafal mutlak. Atin niya bayaan sadya ko sumambahayang sunnat. Misan kauri na magta'yin, iban sin amuin fardiyah. Hambuk na kumana mo na yung qasad na sadya. Diyan. Nah. Inhi karuwa rukun sin sambahayang. Inhi karuwa rukun sin sambahayang. القيام في الفرض مع القدرة. القيام في الفرض مع القدرة. In hati sin qiyam day di pagtidog. Bukunin makna sin qiyam day di qiyam tausog. In qiyam hasinog hatausog. In pagqiyam magbihan. Bukon ka, Tuan Bilal. In qiyam ha'arab, timidog. Nasabot ko yan sa bakas na hinang sagga. Bakas niya pagsuntukan in qiyam yan. Bangunin makna niya, qiyam tausog at tawakan qiyam arab. Qiyam arab hati niya timidog. Imaksud na hindi pagtidog. Bukunin maksud pagqiyam mo magbutang limabihan, pakiyamon na lang na bukun. Nah, in pagqiyam pagtidog fil fard asambahayang fard ma'al qudrah sin aun gaus mo timindog aun kaya mo timindog in hukuman sin pagtidog fard in hukuman sin pagtidog rukun bangin sambahayang mo sambahayang fardu luhul asar iban si kaimanan. Adapun bangin kaunan sinamuing sambahayang mo sunnah. Mayroon saan niya misang ko limingkod kaima banga sunnah. Misang ko makakaus. Lang mo limingkod ka kayo sumunat ko duha. Way saan niya? Amurakuman in pahala sin sambahayang mo naglilingkod tunga sin pahala sin nagtitindog. Na ikaw na yung magbaya. Iban si magpatanam bang kau mabaya takadidaksyonin na muin karayawan mo tawai. Unin baita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadithun sahih. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam salatul rajuli qa'idan nisfu salah. In sambahayang sintao naglilingkod hangtunga siya sin karayawan sinamuin nagtitidog. Atin niya 50 rin tunga na ang kau tao madjakaraha karayawan ayo nakaw kuma 50 ka ako sinang gatus pepikaton. Now, na yung pagtidog kapag sambahayang fard bang mo kakausan rukunin hukuman. Hisyuin magbayta ka to makakausan iban hindi mo kakausan. Pag-iman mo patuhan. Ikaw rin makaingat simbaran mo. Farman sin Allah Ta'ala balil insanu ala nafsihi basira. Imanu siya labin pantuk ni hakin hawaran niya kaingatan din had. Ang kaywanan tao tabi ada kuma. Bang maginom kahawa misan mga ruwajam nagtitindog. Iwan amuin panggi-panggi niya yaw na sa umiiyaw mangangka jam parwajam ni magsakit ni namun tikod-tikod. Sabang magsambayang nagdaralilingkuran. Allahu Akbar. Naon imbihad? Imbihad to. Bukun bunal. Peki imbihad to. May tayong kain naon 2 jam, 4 jam ko nagtinog na inunoy. Way misan masimakiting tikod-tikod. Magsambahayang man, nagdarana ko nilingkuran. Hisim makaiyat. Hisim makakontrol haon iban si makapitwa kayo mo. Barat. Bang mo kakausan timindog, tidog kaw rukun. Malaykan bang di mo natud kakausan, aun mga ulapid mo, aun sakit mo mo di mo tod mama,
Aun sa mga tao matasin uric acid. Narisan, di mo masin makwambihan, bang magdatungin amoy tumaasin uric acid. Narain doon, okayhan na siya, palingkuron. Sa abang biya sinamoy situation na sabot ko. So, why na rumatungin uric acid bang magsambahayang na naway ron? Tayo mo ng biyan. Yung biyan, ito kapalaan yung pagtagka niya. Nawarin ba itasin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith? Pitwasin Rasulullah kan Imran ibn Husayn, hambuk sahaba. In Imran ibn Husayn radiyallahu an, aun sakit niya. Kudan siya sakit pagtaon, sakit bawasir. Sakit basura. Basura atau bawasir. In bawasir, amuin almuranas. Almuranas. Namatarang ka to tanin almuranas, lumupot siya, biya na, biya gumawa. Yan ha, a'azzakumullah, man yawn halaw sin, kukuhaan sinamun najis, bangkaw limingkod, lumupot, biya lara-lara pula. Bangkaw timindog, malak palaw bihan sadya. Na masakit. Nanangasuwin Imran ibn Husayn radiyallahu an, Rasul sallallahu alaihi wasallam min hadith sahih al-Bukhari. Launa ya Rasulullah, kanat bi bawasir fasa'altu Rasulullah. Yudda na kulong na hambukad law sin sakit bawasir al-muranas. Ya suruh kulong na Rasul sallallahu alaihi wasallam bang manjari na limingkod. Unin akikan niya si Rasul sallallahu alaihi wasallam, qala salli qa'iman, sambahayang ko nagtitindog. Fa in lam tastati' bang di mo nakakausan, faqa'idan, naglilingkod. Fa in lam tastati' bang di mo pa kakausan, naglilingkod. Fa ala janab, misang ko nagkikid. Hakaywan ang riwayat sin hadith, fa in lam tastati' bang di mo kakausan, nagkikid, harap ko pa qibla, fa mustalqiyan, nagahaya. Haya, subhanallah. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Di amuhin parahon sin Allah Ta'ala pahinangunin hambuk ginhawabaran bang bukun halikusan sinamuhin gausni. Nah, tining sambayang di tud matanak, di mahu. Misan kau nauno na yung sambayang di maig. Sambil lang sin mga ulama, misan pa kawa mo ilong tawihan nalumos, lunod kau halaw. Yabutan kau sinamuin waktu sambayang. Bangyaon pa in akal mo, marayaw pa in akal mo, yaw na ko nagkakamba-kamba halaw, malumos na kau. Misan ka wa situation na bihaon, misan da kuman pasandungon mo akal mo nagsasambahayan ko. Bihan, inhal ka sa sambahayan. Ang pajaman tanyo bihaon, wayroon tawiya da kuman, magaan hataw magtinggal sa bayan. Labi luwa na mga sambahayang fajar. Matawad di magkapin. Kaimanan mga asam, magtinggal. Ang ansin, aun para kala lang na ito, busy ako. Yaon lang na nagkukwan, di ako makaharap pagsambayang, magkaba na kuman, Allahu Akbar. Maubuwihan. Labi luwa na mga pagtiyaunan, kawinan. Na mag-abot, mamang lisag dua magtagna. Lisag dua, maubos si mga lisag pito. Naway sambayang sintaw. Halaw miyo katan Muslim, nangangatan, masjid taw masjid. Sawang mabot na yung biyaw, mayroon na sambayang. Iyanon mo tuan song nato tako mag-ail. Aon na kasambayang ang tarong-urong ni jawab kayo. Inalaw niya magsukol tuan. Adtuin na. Ang mga babae mo na hindi kasambayang, law niya na mga kumag-ail, mahiging make-up ko. Mahiging burak niya. Amuatin kabuan. Nang kanda suway tahalganin sa bayang. In Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith, man taraka salat al-asr muta'ammidan, faka'annama wutira ahluhu wa maluh. Hisyusin na ninggal sin sambahayang asr. Tiuod niya tinggal. Faka'annama wutira ahluhu wa maluh. Magampa. Imano siya kasunugan. Amoy nasunugin alta niya katanway na kapin. Iban simmano siya naubos niya tayo kampong niya, asawan niya tayo manghud niya, anak niya, magam. Inyad to. Dahil simmano siya naninggal si sambayang asr. Tuntuman. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadith,
As-salatu imaduddin, faman tarakaha faqad hadama ad-din. In sambahayang hag sinakama Islam. In maninggalkan niya, biya niya raliubin agama haginhawaran niya. Nahangkan da mga jamaah barhurmat, suway kita muin majaga iwan silong tamaayad hasambahayang ta. Now, na yung pagtidog, biya din yung pagtidog. Yung pagtidog, hasambahayang suway siya intisab. Inhati sin intisab, suway mabuntol ba siya bihan? Ayaw ko isa pa mo imbiya, biya siyong nakaumandok, at tawakan biya nagliliad na kauwihadi. So yung pagtindog kasambahayang, buntol. Allahu Akbar, buntol. Nabangaon taulong niya, mapaya kulong na magpatikupo katuan. Ati na misan yung pagtindog biya, bukon niya na matimbaran niya. Mimihan, Allahu Akbar, mimihan na. Ang sana, ang biyan kayo ng taulong niya, magpatikupo tod patuan, nagbibihan na. Bang impagadok niya sinuuniya. Bang impagadok niya sinuuniya. Ampa, mabot na inpad, liman niya, maripatuhod niya, batalin sa bayan. At iniabihan na, bang niya tiyuntun bihan, mabot na inpad, liman niya, patuhod, batalin sa bayan. Halas. Nang kada makabukay, hindi kita mga jit. Bang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Now, continue taniwin amoin rukun hikarwa. Im pagtindog lang si mga ulama subay siya bilintisab. Tulin. Ayaw munhani amoin long tabihan imaanduk na. Sambila mo in dumagbos masuk na siya pa amon ruku'. Nabang miyabot im paganduk niya. Impad lima niya. Mabot na patuhod niya. Batalat salatuh. Batal na yung sambahayan niya. Batal na yung sambahayan. Ang manusia lang tabihan naglilingkod. Di makatindog. Suway aun imiban kaniya, magpatindog kaniya. Sabang siya nagtitindog, okay na. Kasambayan na siya. Sa musad jabang siya rin paglingkod niya, amuin baran-baran niya, dahon niya baran niya, timindog niya kakausan. Suway aun tumabang. Nabiyan din ba yan? Lausin mga ulama, lazimahu an yasta'in, mawajib hahal yan, magpatabang siya,
hakaibanan hasupaya siya makatindog. Ang amoy lang niya, inasya na kung makatindog. Wayrong magkuhan. So, siya mga lang mo tuwan, kuha na ba? Patindog ka ba? Tawa umulin siya pa mga kuhan, timindog siya. Na ambang siya nagtitindog, okay, rin na magmuling baran niya, wajib siya mo inlumag, makapatindog ka niya long sin mga ulama. Na. Mano siya? Makatindog. Amo sadya aon depiksin taykod niya. Aon depiksin taykod niya. At tinari siya makaruku, marayaw, di siya makasujud. Sabang magtindog, okay ka niya. Namin din bahayad to. Alam si mga ulama, walau qadara ala al-qiyam duna al-ruku' was-sujud li'illatin bi dhahrih lazimahu dhalik liqudratihi ala al-qiyam. Mawajib da kanin magtindog. Bang nakakausan timindog. Nabang siya rumuko ang patakasakitin taykod niya. Kami siya na kumana mo inyandok niya tiyo-tiyo sa hatungod siyang pagtindog, bang wayroon na sa siyang pagtindog niya, makatindog na siya, suway na siya, timindog, lang siyang mga ulama. Nabang sa upama, aun taon na sakit. Intaon na sakit niya, bang siya sumambahay ang isa-isa niya habay, makatindog siya. Sa abang siya madto pa masjid, umatin siya sinsambahay ang jamaah, di siya makatindog. Doon nakalaulon siya, tawakan malugay magbasa, naglilingkod na siya. Unin labi afdal. Sumambahayang siya masjid. Iban jamaa naglilingkod na. At tawakan habay na siya, nagtitindog. Lang si mga ulama, indumuon si habay, hikatunay nin rukun pagtindog, labi marayaw rin si pamasjid siya. Afhum? Aun masala, sabot sin Imam Izzuddin Ibn Abdissalam. Buka alim dakon. Lang sin Imam Izzuddin Ibn Abdissalam. Naasubo si hatungod sin usog. Lando yung pagmabuka pa Allah subhanahu wa ta'ala. In kusog sin pagmabuka niya pa Allah ta'ala. Di na magkaon. Sinamoy mga pagkaon. Sa wablong niya tasubahat. Tubig-tubig na sadyay wansin. Amoy lang tabihan amoy mga kaingatan niya. Tunamoy siya. Magkukwat. Amoy pagkaunay hakaymanan, tawadihilan siya magkaun. Bihatin amon level sinamuin pagmabuka niya pa Allah Ta'ala. Sakali, sabab sinamuin hinang niya yadto, limamma na, may na magkaun. Ikaw na kuno tubig da kuman, iban sinamuin tiyo-tiyo pagkaun. Sabab sinhinang niya yadto, limamma na bang timindog, malikad na bihan. Di na makatindog pagsambayang. Naasuwin Imam Izzuddin Ibn Abdissalam, pagbiyan din yung tawad to. Sabab sin pagwaraan niya, di siya tod kumuhan, siya naman taso bahat, mabihat min hal niya. Lang sin Imam Izz Ibn Abdissalam, qala la khayra fi wara'in yuaddi ila tarki fara'idillah. Wayroon karayawan sin pagwara, sinamin pagbihad to hal, banging kaunan niya mangdahi, maninggal na ko sin fiyarbo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ikaw, katan ko. Mangisabin na mo yung pagbihan mo yan, may nang sababin na kami sa makatindog, ina kami sa makapanghindo, kaong. Labi marayaw rin sin, aming pagbihan mo yan. Namura-murahan insya Allah subhanahu wa ta'ala, patubtubon na to na sadya harukon hikarwa, sababin hikatuy ni maghajat syarh, naam suway na mo in balik paglingkod na to, bang aon pangasubo, naam aon pawakto na to, pangasubo kami. Taba. Paliduan pa kasi rin mo masalali ka isa, niyat lang na sabit mo niya, surut sa niyat, al-kasdo, al-ta'min, al-pagdiyan. Unang diyan pagkuhanan mo yung nasabot niya niya. Uli sabit nila mo yan. Kaya katanam malong kaya mga pasali, pa magpay mga hadas, dindayan awin lang niya. At inakarna sin Allah Ta'ala. At ininyan, tumanunjuk ya ka-ikhlas. Sinhinang. Mula ni kaisa, ini kan wa pangasibu. Upat imam yang tulog, tadi magsibuin salin hamiyat nila. Kata Imam Syafi'i itu hakut sing, ibang akbal yang disebutkan niya. Awli din dito dia mga lari magaan hinang. Malingkat yung pangaso.
Tungod sinniyat. In waktu sinniyat. Wala ko nasabot kain. In waktu sinniyat, manjari mo siya hitunay before sin sambahayang qabla as-salah. At inabi sin mga mag-isya kita niyo magniyat na ko salbi on sumambahayang isya okay na to. Sa ako no to rin mo in deadline niya. Tay maunin pagniyat. In deadline niya mga kato, tay maunin niyat mo. Hamuin pagtakbir mo sin takbiratul ihram. Suwairi makalyo in niyat mo. Dayeng hamuin ara sin takbiratul ihram. Ang sani men kaw Allahu Akbar. In bang kumatingog nin ra habar. Imano siya bang siya nakayan na Allahu Akbar, hatin niya ubos na siya nagtakbiratul ihram. Bang pagyan niya Allahu Akbar kimatingugin ra, ang pasimulo impagniyat niya, way na, batal. Pasalsin, wala niya naakadin waktu. Long niya Allahu Akbar, ang pasya imiyan, gluhol na ako. Along pangatayan niya. Tayma, batal. Maraw pa yung makam, aming bipol. Namiyad din ba, ya tumanjari mo inlong ta, pagsabtanod manjari. Yan din yung pagpasabtan. Yung pagpasabtan maluhay. Atin niya pagyaw, paghug mo, pagsintak mo sin lima mo yan, Allah. Mapasandong mo na yung sambahayang, amunad to. Allah. Atin niya, sumud na pa mo, sambahayang yung hinangon mo, okay na. Wayroon dahin dito lawang suway ko makasud, way. Ang kaywanan long na suway ko makasud palawang. How din lawang? Hahu. Saan ilmo siyang kaywan? Allahu. Lawang long nin hu. Atin niya bang sila yung patawilon mo? Allahu. Pasandungon mo lawang. Sumud ka o sumud. Atudyo mo tudlong yung kaaba. Tumakiktik. Ana. Nabang aon hang kabilyon nagbihad. Tumalubo yung kaabatan mo. Wayroon na biyan. Sa inlabi marayaw ring hadto, amoy khusyu'. Paghug mo sin takbiratul ihram, Allahu Akbar, simud na kaw pahadarat sin Allah Ta'ala, bukit tayong katanon niya. What marayaw? Bukit tayong pag-usaha, bukit tayong meeting hawa, bukit tayong katan, bar Allah Ta'ala rin, suwaya mo indahon mo rin doon, magsumad, jayaban sinamuin, maglong tabihan, magmunajat halaw. Amoy at yung pagyan. Arapo na muin, Allahu ikaw makasudahu hahu makiring na ko yung katan yan to na nagruko nagsalam na yung pakawahu may na sasat sin syaitan naong kay wanang tao waswasin namin takasakit magkuan-kuan ba pag yan niya Allahu Akbar wahilong na simud way nakasud Allahu Akbar wayra Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Intaw katan, assalamu ang pasya sumud. Uy, yung limabihan. Way lawang hatakbiratul ihram. Tumtumuntan niyo. Put, suway kita mamutsin ilmu battan, mga jama'a barhurmat. Sa impagyanon si mga ulama na kauna, in sumud kaw patakbiratul ihram, hibukit min hal, dunya katan. Amunat yung pagyanon nila. Amunat yung pagyanon nila. Namin tao magsambayang magbalik-balik biya. Ito ang kapirigluhan niya. Ano yung kapirigluhan niya? Kapirigluhan niya bang sa imen, Allahu Akbar. Long tanakasud na siya. Sa kali, kiwan niya. Biyaybad niya bang mga kato. Yaktak ni lima niya magbalik. Nahatalin sambayang niya. Pagbatal sa sambayang niya, Allahu Akbar, batal da. Allahu Akbar, batal da. Sambil siya makawot lang niya, Allahu Akbar, nakasud na. Di niya kaingatan hawa siya sa sambayang katan. Wala siya nakasud. Napagbiyanan niya Allahu Akbar, nabatal na siya, wayron na tuwi. Hawa na siya. Napagyan niya Allahu Akbar, panganal niya halawm, hawa tuwi siya. Unin hinang niya, nagruko, nagsujud, wala siya nakasud palaw siya sa bayan. May mapatot hinangon simbihat, tulaw niya Allahu Akbar. Palaw pangatian niya, wayron siya nakasud, magniyat siya magbalik. Mambayan ako. Allahu Akbar. Bang niya ba talong balik, magniyat siya magbalik. Allahu Akbar. Bihad. Ang bihad to sadya, na mabot siya pahinang na magsambayang sa wala, ito siya nakasusud palaw siya sambayang. Nahangkanda, suway kita mapatungahal biha ini. Magsukur ha pangasung, malingkat yan to.
Lillah. Manjari, misan way manjari. Amo rin tuwi ni kakunanta. Biyutangan mo pa lillah. Amo ini requirements niya. Naong pa nga mo, may mga magtitindog. Way na? Murah-murahan. Bang way nun na pangasuro mo, kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum amin. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل اللهم ارزقنا علما لا ينسى اللهم ارزقنا علما لا ينسى يا رب العالمين وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.